di alam ke laan pading dun un edad po pima kang sam lo lasi la paragraph 20 pulutang te ilitum tribal areas mati laki imlong aso ahawar ilitum kadu kawita chichinirat ng ji kopi sila paragraph 20 ipuma ha British din akaya hotel si ilitum aphan ke nang tumit hang ahawar chirai pamidon nang tumki akhay tanang tumki akachepeg dodon aposi nang tum mithang along ri along pat celana pamenon dok pamenon pusi itu aphan six schedule areas ilitum aphan ipilong lasi ilitum abang putin sitame labang so paragraph 20 atin kan ilitum cichinilo na lapen nang litum dor baguri arada tumasun thot aning kang kirpen ha kitam tangan ningkan akihay raida inti alangli sitami iklem kitam ahopet kacipadung aposi tini labang so chiligi nang litum apusar ilitum apusar ilitum apaya po kadoka wetum ilitum aphan ikiklem ikidam ti penadjo tini arni nang litum alang achili ador so baklo lasi radbet ansa kami meg pranglo nang lapen ilitum ahop kachisong han ilitum arjab rapet lo nang lapen ilitum article 19 ilitum aphan ikithan ke freedom of religion, freedom of politics, freedom of speech and expression ilitum aphan constitution around ten ikithan tang around alam ilitum chini nang ji pima pulatang ti ilitum ta kaning jeji aphan itum aphan freedom of speech and expression ipilo kasi ilitum kopi abharong ma ilitum iningki haten kidulong atin ilitum freedom of politics sitame ilitum dulong nang ji kalang makalira na to lahilo ilitum akachasongki ilitum keren nang ji kay ilitum chipulong kami nang ji pulutang te la ilitum article 19 freedom of speech and expression labang ilitum anong tinabang putin sitame chini pamelo na lapen sikshidol akitap ke ilitum abang putin adon tin sitame ilitum chini nang ji lapen porhe nang ji